Tu laitak Kawlgam ah a tamzaw siavuante in a lauhpih mahmah cancer a piangsak, cancer lungno a hatsak bang hiam cih leh hih non-stick phen a kicite maw, hih non-stick phente pen mei i kan cianga pen, en pen hih a sikbel suang masa in sikbel ong lum cianga sathau khah panin tua pen lauhuai mahmah maw. Hih dana i zat ding le hih a sikbel tawh, a sikbel pen meisa tungah na hih ma a tui, sathau koih pah ding maw, sathau tawh. Hih a sathau sung ding tawh khit cianga thuk tungah suang pah ding maw, sathau om lo a thuk tungah i suanga tua a sa in pen hih sikbel i a taw ah amau a bawlna a control, non-stick phen a control na hih datte pen, dat peuh in tua datte pen cancer piangsak mahmah hi ci maw. Tua khit cianga a kitamzat mahmah khat, a tamzaw cooking channel te bang meh huan in ah sa vauvau sat cih dasa a kikang a tui huan khempeuh hih dana kaw maw. Hih kaw, kawte, kaw plastic a pa limlimte tawh tok ziahziah in ah maw. Tua teng in pen i theih loh kala hih i sathau sa le i meh tui sa sung pana a sa khempeuh tawh hih plastic pen na kidat peuh in ah tua sungah tua dat peuhte in ah cancer cell piangsak hi ci maw. Tua i cianga meh peuhmah pen a tamzaw hih dana sing tawh tok ding cih pen a tamzaw siavuante in ah ong deihsak zaw, ong recommend maw, hih sing tawh tok ding. Tua khit cianga ei mite in a tam hih mahmah, tua le company nasemte diaka an puaina, kawkuang puaina, hih a taw ah microwave proof kici maw, kici lo maw, en lo in ah kawkuang tawh. A tamzaw ei mite pen kawkuang le fiber khawng zang in ah an lumsak maw, microwave in ah. Meh tui sa bang hih dan kawkuang sungah i sung cianga a meh tui hih tan bang a om le hih a tan mun, hih mun lian bang, hih ciang bang meh tui a thukthuk hi le pen a fiber kuang pen a sawt ciang hih mun a pen a gial ong kia ai ve. A gial ong kia, a tamzaw fiber kuang zangte na en leute hih ciang meh tui hih ciang na thuk le hih ciang pen, hih ciang na thuk tantan na mun a vang, a van ci ding e, a vun ci le ong kolh ding maw. Tua in pen i theih loh kala en tua sung pana i meh tui sa, i sathau sate tawh tua plastic te fiber tung pana, kaw tung pana i microwave na hangna ai kei le meh tui sa, meh kansa i sungna te dat peuh maw, tua a sate tawh hih plastic dat peuh ciang tua ten cancer piangsak hi ci maw. Tua i ciang tamzaw microwave a i zat ding le hih dana cui pakan mah zang tangtang ding maw, cui pakan hi ding. Tua ciang a nunga zong hiah microwave proof safe a kicite mah hi ding maw. Kei bang bel a tamzaw microwave ka zat ding bel hih bang made in USA, made in USA bekbek zang zaw pian maw. A dangte ka cil mahmah hanga hih microwave a zat nading, meh lumsak nading cihte khawng ai le bel ken USA bawl kuang mah zang hamtang ing maw. Cidam nading pen bel cil lo ding, a dang a kisam lo vante ah cil dingin hih cidamna tawh a kituak lo van peuhmah a i zat loh ding thupi maw. Tua cianga sini dong zong maw, sini dong kawte pen hoih lo kici. Tua pen tampi in kithei khin maw, sini dong pen hih zang ding. Kei bel kaw, ante ka hih cianga a vun pasak lo ci ni maw, mu ka cia pasak lo a manlang khaw. Cia tua ni khawng at ziauziau, a plastic a them pasak lo maw, ken bel en cik, tua i cik zawh ding bel phamawh lo maw, ai kei le en cik zo lo te ding pen hih dan sing mah zat pen safety zaw maw. Safety zaw. Tu laitaka pen Kawlgam lamah siavuanten a lauh mahmah uh pen hih tua cancer cell a piangsaknate maw. A diakdiak meh i kan cianga sathau a tam lua, sathau a tam lua meh i bawl det pen zong na hoih vet lo maw. Tua cianga meh kan dan zong koici hih ding cih pen a khat vei video thang bawl kik maw. Hih dan non-stick pen i zat bek tawh le zong a kicing hi lo maw. Meh huan dan zong cidamna tawh kituak ding. Khat, a dang video khat pan hong hawm sawn kik ning maw. Longchet namte hong hilh ning maw. Ko zong fitness tawh kisai a ka siate hong hilh dan le cidamna ding la hoih, i pumpi a ding a hoih ngiat maw. Cidamna tawh kituak ding meh huan dante damdam in hong hilh tuam ning maw. A lim pen hi lo, kei i hih dante pen a lim pen hi lo. Ai hang cidamna tawh a kituak ding nam ka siate hong hilh teng kong hop sawn hi. Lungdam ei, Topa thupha.